Ki te ao mātauranga iaianei, kāore ngā kura o Aotearoa i te whakauru i te tirohanga Māori ki roto i wā rātou marautanga. Koirā te whakatau a Te Tari Arotake Mātauranga. Kei a Heta Gardiner ngā whakamārama. Ahakoa te pouri ki ngā hua, ko te painga kua whārikitia ki mua i te tini hei tirohanga mā te ao. Harikoa au kua puta mai, kua tae ki te wā kia huri ngā kaupapa kai, kai roto i te, ngā kura. E ai ki te rīpoata, he maha ngā kura kāore i te aro ki te whakapakari i ngā tamariki Māori. Āpiti atu ki tērā, ahakoa kei te mōhiotia whānuitia ngā tatauranga, kāore ētahi kura i te paku aro ki te whakaemiemi i ngā tatauranga ki te āwhina i ngā ākonga. E ai ki te Minita Tuarua, koinei te wā hei tautoko i ngā ākonga Māori. Mēnā kāre e whakatū tētahi kaupapa hou kia eke ki ngā Māori ki ngā taumata o te kura, kua tae ki te wā pea kia kōrero ki te Pirimia. Kua kite mātou ahakoa kei te piki, āta piki, ko te nuinga o ngā kura kāre i te tino aro kei reira te wero mā tātou katoa ki te whakakaha i a rātou ki te aro ki ngā tamariki Māori, ngā ākonga Māori hoki. E ai ki te heamana o Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori, kei ngā kura kaupapa Māori te oranga mō ngā ākonga Māori. Tata 200 tau te pakeke o te punaha mātauranga ā-Pākehā nei. Kei whea Māori kei raro tonu e pūtu ana. 25 tau noa iho te pakeke o ngā kura kaupapa Māori i Aotearoa, kei whea ngā ākonga e putaputa mai ana, kei runga noa atu. E ai anō ki te rīpoata, kei te pakari ētahi kura ki te tautoko i ngā ākonga Māori. Heather Gardiner, Te Karere.